No tau los pw cov puag tim Loos Lias tid na. Tso plig tus npua loj mus no na. Npua no xya phav no mas noj tawv xwb no. Tus npua no xya phav npaj na. Saib lawv tso plig nyob rau tim Thaib lawv tso li no na. Cov no yog cawv cov no. Raj xyoob no lawv ua ntim cawv hauv na. Sab tom no qhov npaj yuav nqaij no, tom sawv yog rau mus tawm me ntsis, rau mus tawm sawv ntxov, tab tom pib tau ib pliag no xwb. No yog poj niam ntim mov ntawd na. Lub yawm thawj tsheb loj, yawm thawj tsheb loj no ua nqaij na. Mas tsis muaj ne, yog muaj luaj no. Tsis pom qab nrhiav ne, nrhiav los nrhiav tag nrho teb chaws ces yog tias yuav cov no ces yuav cov no xwb, cov no ces twb yog cov me nyuam, cov no cov me nyuam cov Tej no nplaum tsawv no. Los pem los mas. Tsis thaij kuv thaij tso YouTube ne, mus saib xwb. Tsis na, cov laus. Paj, lub no thiab. Pom twb xej tsis tau lawv hais li, kawg tau ua. Muab ob tsib qhwv zoo. Peb pw ntxov, tag kis peb los koom koj tab sis kom peb tau pw, peb tsis sab. Cov txiv sawv ntxov los ua. Nws twb tsis mus ne. Qhov ntsej qhov muag mus mas nej ntsia teg ob sab kiag mas yog. Tsis mus ces mag. Teg. Nws yuav tawm mus tsev, tej zaum nws yuav tawm mus tsev, nws yuav maj na. Txog cai na. Tseem muaj lub no. Ho kiag. Mus lauj, mus tsev lauj. Yog tsis hais kuv txiaj plig ces mus tsev. Koj mus na, kuv hauj lwm tag ne. Kuv hauj lwm tag. Ob txhais dej, dej na, dej na. Mus dov kauj los txog tsev. Tus ci lub plab loj loj, sawv nyuaj nyuaj. Koj lub hauv vas yuav loj tsis xwb na, koj tsis loj koj. Thaum no yog xav pom lub los? Thaum video. Thaum lub kuj tau, yog koj thaum video ces koj muab no nyem ces koj nyem lub liab no. Ces yog koj tsis thaum ces koj rov qab nyem lub liab no. Ib ntsuag los ib ntsuag, ib ntsuag thiab ib ntsuag. Tshuaj tos plig, tshuaj tos mus qhauj, tos mus qhauj thiab tos qeej. Los nyob no, neb ob tug. Hais rau nej cov tub tos thiab nej ob tug tub tos tij, hnub no peb tsis tau rau ib yam, tiam sis peb kawm tau leej txiv laus rau nej xwb, thiab hais rau nej ob tug tub tos xwb no. Saub vais tis yog ntuas yaig no tis luag, tib mas kuv yawm tes theej sab, kuv ywm ntsuab ces tawm tes yees nyob sab luag. Saub vais tis yog ntuas yaig no tis luag, tib mas kuv yawm tes thov, kuv ywm ntsuab ces tawm tes ho no las sab kwv luag. Saub vais, saub vais tis yog ntuas yaig ces toov tub tog tiag, npawg tub tog tiag, tswv yeem ntsuab tub li nroog, tswv nraug teem hliv tiag, thaum tswv nraug teem tiag, twb qaug li liab tuaj qab plas. Ces os, tswv nraug teem tiag ntuj hliv twb nce los qaug ntiag teb no mog, tswv yeem ntsuab tub li nroog, neb nkawm tub tog hliv, niag tswv nraug teem hliv tiag, ces leej ces qaug liab qab plas txaij tib nraug teem hliv ntuj hliv twb nce li hlo. Qaug ntiag nrag no las, tswv yeem ntsuab tub li nroog, neb nkawm tub tog hliv, tib nraug teem hliv hais tias, thaum tib nraug teem hliv tuaj meem muaj, tib nraug teem hliv twb qaug liab. Qaug nrag luag no las, twb tau zoo npom tub npom nyob, tswv yeem ntsuab tub li nroog, kwv tij txiv tub ib nrog mus zoo teem hliv tiag, thaum tib nraug teem hliv ua meem nyob ces, no tib nraug teem tiag, qaug liab qab plas tuaj twb tau zoo npom tub npom nyob, npog ntxhais npog vauv es neb kwv tij tub es neb nkawm tub tog hliv tib nraug teem hliv tiag, tib nraug teem hliv kaum daws kaum li daws tuaj, tib nraug teem hliv luag hais los rau tswv yeem ntsuab tub li nroog, tib nraug teem hliv ces, tib nraug teem hliv yuav mus